21 টাকা। লাইন লাইন করে। সব লাগাইছি তো, এরা ভাই, লাইন লাইন করে। Aphuru ang o khairung ta PWD rok gosiya ta. Abo tobe nwng department rwi khlai rwkha nini structure kaham. Mankha. Aphuru ang o khairung ta PWD rok gosiya ta. Abo tobe nwng department rwi khlai rwkha nini structure kaham. এই বাসটা সুন্দর, কোনো Direct montri bai tongma khlai bujikha. Mankha. Aphuru ang o khairung ta PWD rok gosiya ta. Abo tobe nwng department rwi khlai rwkha nini structure kaham. কেজি বুঝতে পার, কাঁচা পাতা কত কেজি? 21 টাকা। এই বাসটা সুন্দর, কোনো 40 কেজি লাগাইলে তো এটা Direct montri bai tongma khlai bujikha. 27 28। তারপরে কাটতে লাগবো, কাটতে লাগবো। তারা আরো ইনকাম করে। Tei superintendent engineer, tei aroni SDO. Tamni hwnkhe chwng India government bai Ramdas Athawale salaimani poribo, tei o jaga tribal affairs minister, tei secretary, chwng meeting laimani poribo, borok saka borok project joma rwdi. Hwnkhe ang uansukha, Gabodiwar o 40 kani wa bagan tongo, ah jaga o tourism center wngnai, tongghor rok khlaijaknai, tei game ni park wngnai, tei aro briddhashram wngnai, hwnkha hwnkhe swimming pool rok khlaijaknai ah jaga o, tei aro agor gas kaijak kha 9000, wa 40,000 kaijak tongo. Ah jaga o tabuk labour rok thangwi tongo. Ah jaga o tabuk chwng school khainai, tei college khaijaknai, kwbangma jaga o borok bai ang salaijak tongo. Bises khlai chini social justice minister bo sao burani bwrwichwkni bo rang rwnai bo 5 koti khlainai. Jodi project khlai joma rw rini samung phung khlaio. Hwnkhe tabuk chwng borokno mankha RD department ni chief engineer bai superintendent engineer no. Belai kheno tongthogo. Tai secretary bo chiti swikha, director bo chiti swikha, tei immediately khlaina bagwi nai. Hwnkhe obo bagwino ang abono koina muchungo chini hani borokrokno sak sak bachana nango, sak sak samung tangna nango. O cha bagan ang khlaimani, oro tabuk kulirok tini 30-35 jona phainai thangwi tongo, parani borok bo thango. Hwnkhe ah jaga o labour rok prai paanch jona monthly borok samung tangwi tongo. Oboni bagwi no ang hani borok no koina muchungo. Selep bai mai machaya, kwsrang wngna nango, tai kubui wngna nango. Aswk sai no ang kok mwthakha, belai kheno hambai. Gaboddi tei Takarjala o visit khlaikha, tini Ananto Babuni duita project wngnai, ektu age ani chief engineer details sakha, obo ang tei kisa sani naio, je o jaga bini picnic spot, walking track tongnai, school tongnai, college tongnai, tarpore swimming pool tongnai, joto kisu mili briddhashram tongnai, joto kisu component mili ek jaga wngkhai o elaka develop wngnai, elakani borok bo onek upokrito wngnai, oro thangwi somoi kataini tai porasonani school, college joto kisu ek loge ek jaga belai upokar wngnai. Tai oro cha bagano bo social work hai ekta oro naio, briddhashram oro bo kaisa, ayang kaisa, ayang kaisa. I briddhashram wngkhai je borok bura buri swk wngwi bongni bwsa bwtwi kwrwi rok onek somoi sejakya rok tongo, bwsa bwtwi kwrwi rok, mwtwi rok ni bai belai upokar wngnai, borok phai tongmanai, oro tongkhai bongni kunu rang puisa nanglak, obo Ananto Babu nijono bini society ni madhyome bo porichalona khlainai, hwnkhe je borok niso mungsa kwrwi, nok huk kwrwi, omotwi kwbangma tongo tabukbo, pahar bisingrobo, town o omotwi tongo, tabuk pahar o bo omotwi ongani nai tongo. Omo ekta social work, omotwi social work bisingo samajik samung, omo Ananto Babu khlainai, chwng asa khlaio, chini RD department ni bisingtwi chwng project swnamwi rwnai, pore implementation wngkhai i elakani borok belai upokar wngnai, hwnkhe asa khlaio bo obono successful khlaimathwk tei elaka unnoti wngthok, obono ang asa khlaio. Nini sinimung kisa rwdi. Ang khai Superintending Engineer, RD Department, Khudiram Tripura. Sir, কিছু বাবুর দুইটা project visit করলাম। ওইখানে ওনার বিশাল পরিকল্পনা আছে, একটা চা বাগান, আর একটা হইলো ওইখানের বর্তমানে বাঁশ বাগান। ওইখানে উনি অনেকগুলা কাজের কম্পোনেন্ট নিয়ে একটা comprehensive development project বানাইতে চাইতেছে। ওইটা এলাকার মানুষ নিশ্চয়ই উপকৃত হইব। এটা পিকনিক স্পটের মতোও থাকবো, প্লাস ওইখানে মানুষ সাময়িক আইয়া বিশ্রাম করতে পারবো, তারপরে বাচ্চা কাচ্চারাও বিকালে সময় কাটাইতে পারবো। এই ধরনের পরিকল্পনা নিয়ে উনি আগাইতেছে। প্লাস স্কুলও থাকবো, কলেজ থাকবো, হোস্টেল টাইপেরও থাকবো। তো এরকম প্রজেক্টগুলা যদি সবগুলা একসঙ্গে বানানো হয়, তো এটা একটা খুব সুন্দর প্রজেক্ট হইব। তো আমরা চেষ্টা করব ওনারকে হেল্প করার, ডিপিআর বানিয়ে দেওয়ার জন্য। এই জন্য আমরা জায়গাটা দেখে গেলাম আর কি। আর এখানে চা বাগানেও উনি একটা বৃদ্ধাশ্রম টাইপের কিছু করতে চায়, তো এটাও জায়গাটা আমরা দেখে গেলাম। স্যার, আপনার পরিচয়? আমি স্বপন কুমার দাস, ইঞ্জিনিয়ার, আরডি। তো আমাদের ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ার ডিপার্টমেন্টের মাধ্যমে আমাদের একটা রিকোয়েস্ট লেটার দিয়েছিল যে ওনার প্রজেক্টে কিভাবে আমরা হেল্প করতে পারি এবং প্রজেক্টটা বানানোর ব্যাপারে, এই জন্যই আজকের ভিজিটটা। ঠিক আছে।